Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, tywallt ysbryd arno. Mi ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fydd ein cwrdd gweddi nesaf, sef y drydydd nos Iau o bob mis, Rhagfyr 4 ar 15, Rhagfyr 19 am hanner awr 7 yn y neuadd. Wrth i ni gymryd y casgliad gwyn i aros ar ein heistedd i ganu o'r llyfryn Carolau, Carol rhif 29. Wel, dyma'r newydd da a lawyn ychar cla, Meseia Gad, Alpha ac Omega yw, a chi bwrdynol rhyw, fe'n dwg i'r nefoedd yw at ddiw ein tad. Carol rhif 29 gwyn i aros ar ein heistedd. Fydd yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 6 benod. Cyn dechrau darllen yn adnod 22. Ioan 6, adnod 22. Tra'n oedd pan welodd y dyrfa oedd yn sefyll y tu hwnt i'r môr, nad oedd un llong arall yno, ond yr un honno i'r hon yr eithau i ddisgyblion ef, ac nad eithau'r Iesu gyda'i ddisgyblion i'r llong, ond myned oedd ddisgyblion ymaith eu hunain. Eithir llongau eraill a ddeithant o Tiberias yn gyfagos i'r fan lle bwytasent o'i fara, wedi'r arglwydd roddi diolch. Pan welodd y dyrfa gan hynny nad oedd yr Iesu yno, na'i ddisgyblion,
Hwythau a eithant I longau ac a ddeithant I Gapernaim dan geisio'r Iesu. Ac wedi iddynt ei gael ef y tu hwnt i'r môr, hwy a ddywedasant wrtho, Rabi, pa bryd y deithos ti yma? Yr Iesu atebodd iddynt ac y ddywedodd, yn wir meddaf I chwi, ydych chwi yn fy ngheisio I, nid oherwydd I chwi weled y gwirthiau, eithir oherwydd I chwi fwyta o'r torthau a'ch digoni. Llafuriwch, nid am y bwyd a dderfydd, eithir am y bwyd a beri I fywyd tragwyddol, yr hwn a ddyru mab y dyn I chwi, cynnes hwn a selio Duw dad. Yna dywedasant wrtho, pa beth awnaw ni fel y weithredoedd Duw. Yr Iesu atebodd ac y ddywedodd wrthynt, hyn yw gwaith Duw, credi ohonoch yn yr hwn anfonodd e fe. Dywedasant gan hynny wrtho ef, pa arwydd yr ydw ti yn ei wneithir, fel y gwelom ac y credom I ti. Pa beth yr wyt ti yn ei weithredu? Ein tadau ni a fwytasant y manna yn yr anialwch, fel y mae'n ysgrifenedig, fe aroddodd iddynt Bara'r Nef i'w fwyta. Yna'r Iesu a ddywedodd wrthynt, yn wir meddaf I chwi. Nid Moses aroddodd I chwi'r bara o'r nef, eithir fy nhad sydd yn rhoddi I chwi'r gwir fara o'r nef. Cynnes bara Duw ydy'r hwn sydd yn dyfod I weired o'r nef, ac yn rhoddi bywyd i'r byd. Yna hwy a ddywedasant wrtho arglwydd, dyroi ni'r bara hwn yn wastadol. A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni newyna, a'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Byddai bendith Duw ar iair sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod Gerdyfron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn I yn gweddio nawr y bydde di yn trigarhau wrthym. Ac y bydde di yn dod lawr i'n plith. Y bydde di yn gweld yn dy drigaredd. Bydde di yn dod ac yn tywallt y lan ysbryd arnom ni yma. Arnom ni yn yr adeilad yma ar dy blant ar hyd a lled o wlad lle maent yn cwrdda yn ffyddlon yn dy enw di. I ni yn cyflwyno pob un idd ofal di ac yn gofyn I ti I ddod i'n plith yn y dyddiau dyrys yma. Ac o Dduw I ni yn gwybod bellach, yn sicr I ni'n gwybod yn bellach. Mae ofer yw holl ymdrechion os nad wyt ti yn y canol. Ac o Dduw I ni wedi gweld sut nad yw crefydd yn llwyddo, nad yw yn gallu gwneud dim byd. Peri os unrhyw beth I galedu'r galon ac I beri fod y neidiau yn ymbellhau oddi wrtho ti. Ond pan mae ti sydd yn y canol, yna mae'r holl sefyllfa newid. Ac felly o Dduw I ni'n gofyn I ti fadde ni, mor aml yn ymdrechu I wneud pethau yn ein nerth ni'n hunan. Ac felly ni'n gofyn I ti ddod lawr, I ti fendithio, I ti ychwanegu'r fendith, I ti tywallt y lan ysbryd arno. Ac I ddod i'n plith, I weithio ni'n plith yma, ac yna drwy gydol y ddinas hon, ac yna drwy gydol y wlad. O Dduw, y byddi ti'n gweld yn iawn I ddod I lawr. I ni'n gofyn I ti I fod yn bresennol yma gyda ni yn ystod yr oedfa hon. Gad I ni deimlo dy bresenoldeb o Dduw. Dyma yw yr hyn I ni'n dyheu amdano fwy na dim. I ni am weld pobl yn dod. I ni am weld y blant yn dod I geisio dy wyneb ac I ganu dy glodydd. I ni am weld y digred yn dod I ddod I geisio ffordd a chawdwriaeth. Ond o Dduw I ni'n gwybod goriwch y cyfan. I ni'n dyheu I dy bresenoldeb di llenwi'r lle. Ac I ti cael dy ogoneddu, I dy enw di cael ei ddyrchafu. Ac yna trwy hynny, y byddi di'n gweld yn iawn I achub yr rhai yr wyt ti wedi dod, wedi anfon dy fab i'w hachub. Felly o Dduw tyrd, gweithio gad I ni fod yn ymwybodol, dy fod ti yma o gychwyn yr oedfa hyd y diwedd. Gad I ni deimlo dy agosatrwydd. Ond hefyd rho'r diogelwch I ni cadw ar un drwg I ffwrdd. I ni'n gweld sut y mae'n gallu peri ni golli'r weledigaeth, I golli'r awydd, I golli'r unrhyw ymdrech I ddod hyd yn oed. Ond o Dduw I ni'n gweddio, bydde ti yn diogelu ni ac yn cadw'r un drwg I ffwrdd ac yn cael weld dyddiau gwell. A byddwn ni'n gweld dyddiau lle bydd pobl yn dod ac yn ceisio ac yn galw am drigaredd. Felly o Dduw tyrd, rho disgwyliadau mawr I ni, bendithio ac arwain I nawr yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i nesaf Carol rhif 3, bachgen aned i ni, mab rowd i ni, ei enw sy'n rhyfeddol. Carol rhif 3 gan i sefyll i'w chanu. Byddai'n testyn yr Efengil nôl Ioan, y 6 bennod ac adnod 33. Ioan 6, adnod 33. Canis bara, Duw ydyw'r hwn sydd yn dyfod i weired o'r nef ac yn rhoddi bywyd i'r byd. Ar unwaith eto, i ni'n gweld yn y darn sydd yn blaen ni fel sydd bob tro, yr un yw natur dyn heddi ar sawl arodio 2000 o flynyddoedd yn ôl ac ymhellach. Yn ôl i'r Hen Testament, edrychwch chi ar unrhyw hanes yn yr holl ysgrythyr ac yr un yw natur dyn. Y wir, drwy hanes y byd, hyn sydd wastad wedi bod ac fe fydd yn wir, yw bod ni'n gweld ymateb dyn i wir grefydd. Mae dyn yn farw yn ysbrydol, mae yn ddall. Dyna beth ysgon ni o'r cychwyn, o Genesis. Ni'n darllen yno i ddioddau marwolaeth o ganlyniad pechod. Marwolaeth corfforol, yn sicr dath marwolaeth corfforol o ganlyniad i bechod addag Efa, ond yna fydd ganlyniad i hynny fwy difrifol i'r farwolaeth ysbrydol a thragwyddol. Ond mae yno i weld bod dyn yn farw, dyn nhw ddim yn deall. Doedden ni ddim yn deall. A dyna oedd problem yr Iddewon drwy gydol i hanes.
Fe wnaethon nhw grefydd, mi roedden nhw, a mae dyn yn berson crefyddol. Hyd yn oed y rai sydd ddim yn credu mewn Duw, maen nhw wedi creu eu hunan fel Duwiau, ac felly mae hyd yn oed yr anffyddwyr, y rai sydd ddim yn credu, mewn unrhyw ddiwdod, maen nhw'n grefyddol, yn dydyn nhw? Mae rhai bod nhw. Mae yna rhyw addoliad o ddynoliaeth ac o ddyn. Ac maen nhw'n dyrchafu dyn a syniadau dyn. Ac felly mae yna rhywbeth yn y ffordd i ni wedi cael ein creu. Ac felly ni'n sicr yn ei weld yn yr holl grefyddau'r byd. Mae yna chwilio yn y galon i addoli rhywbeth rhywun. Ond y broblem wastad sydd wedi bod yw pechod yn peri bod ni'n ddall ac yn farw. A dyma beth sydd yn wir o'r Iddewon, dyna sydd yn wir o bob un, mae dyn yn ddall a ddim yn gallu gweld. Ac felly, mae dyn yn ei natur, crefyddol, yn mynd i greu crefydd ac yn ei wneud yn rhywbeth gweledol, allanol, corfforol. Dyna, drychwch chi, na pam, yn yr ysgolion, fe welwch chi wrth astudio crefydd, fe fyddwch chi'n gweld, fe fydden nhw'n dod â gwrthrychau, mae yna lyfrau. A mae'n syml iawn, lle chi pigo llyfr o'r silff, a bydd yn dweud crefydd yma, crefydd arall, a fyddwch chi'n gweld, a bydd yn lliwgar tu hwn, mae lot o liw, bydd yna wisgoedd, bydd yna arogl darthau, bydd yna hanesion o gynhwyllau, bydd yna beryr undodau, bydd yna gymaint o bethau mae'r bobl yn ei wneud. Mae ffordd arbennig maen nhw'n claddu, mae'r ffordd arbennig maen nhw'n priodi, mae'r ffordd arbennig maen nhw'n cynnal oedfawn, ac mae yna rhyw fath o ffurf pendant i bob crefydd. Mae e'n weledol. Ond dyw mae yn hwydd iawn. Byddwch chi'n gallu gwybod yn weddol syth wrth gerdded mewn unrhyw le. Eglwys Catholig. Fyddwch chi'n gallu dweud yn syth mae Eglwys Catholig yw i. Un Anglicanedd fyddwch chi'n gallu dweud yn syth. Wel, falle ddim bellach, byddwch chi'n meddwl Anglicanedd, Catholig, ond beth bynnag, byddwch chi'n mynd mewn, byddwch chi'n meddwl un o'r ddau yw e. Mae yna rhywbeth ni'n gallu dweud math o grefydd yw e, math o Gristnogaeth yw e. Mae yna rhyw ffurf ond oes. Mae'n weledol. Chi'n gallu aroglu fe, chi'n gallu flasu fe, chi'n gallu weld, chi'n gallu mynd i siop a prynu fe. Fe allwch chi fynd a prynu'r crefydd bron iawn, gwisgo lan, a dyna yw. A mae'n naturiol, achos mae dyn yn deheu am Dduw. Maen nhw'n goffod addoli rhywbeth. Mae'r anffyddwyr, wrth gwrs, maen nhw'n prynu ceir. A maen nhw'n cael ein gwell, ac maen nhw'n addoli'r car. Bob di Sul, maen nhw'n addoli'r car. Maen nhw'n golchi'r car. Maen nhw'n golchi ffenestri tai nhw. Maen nhw'n neud siŵr bod popeth yn ei le. Ac ar ôl y storm sydd wedi bod nawr, fi pawb yn mynd nhw'n checio popeth. Ac yn neud siŵr bod yr hyn maen nhw'n addoli yn ei le. Mae'n weledol iawn. Ond dyma tragedi yr Iddewon. Fe ddylsen nhw fod wedi gwybod yn well. Fe wnaethon nhw eu crefydd nhw yn rhywbeth allanol hefyd. Doedd dim efengil gan llawer ohonyn nhw. Roedd ganddyn nhw'r gwir Dduw, roedd ganddyn nhw'r proffwydi a gair Dduw, ond fe wnaethon nhw hwnna yn allanol ac yn weledol. A dyma beth sydd o'n blaen ni yn yr efengil yma gan Ioan. A dyma beth ni'n gweld heddi. Yr un yw'r broblem, nid yw dyn yn gallu credu ac nid yw dyn am gredu chwaith. Mae rhaid i ni roed oed a'i gilydd. Nid yw dyn gallu credu, ond nid yw dyn am gredu. Os ydyn nhw'n mynd i gapel a'i ffeidio, mae rhai sy'n mynd i gapelu yng Nghymru, mae nhw'n dweud bod nhw'n credu, ond dyn nhw ddim am credu'r gwirionedd. Dyn nhw ddim eisiau credu'r gwirionedd, mae nhw eisiau credu rhywbeth sy'n neud nhw deimlo well, dyn nhw ddim eisiau'r gwirionedd. A pan yn aml, maen nhw'n dod wyneb yn wyneb ar gwirionedd. Mae'n achosi problem. Fe all rai eistedd mewn oedfa, a hyd yn oed, dyma sydd yn gwneud y peth mor ddifrifol. Mae hwn yn frawychus, mae'n dychryn dyn. Fe all rhai eistedd mewn oedfa a chytuno ar hyn sy'n cael ei bregethu, ond fe ddaw ryw bwynt bydden nhw'n dod i weld y tramgwydd, achos doedden nhw ddim wedi deall yr efengil. A mae hwnna wedi digwydd gymaint o weithiau. Mae hwnna wir yn dychryn rhywun. Maen nhw'n gallu, wel, ddim yn aml bydden ddiolch, ond falle bydden nhw'n diolch. Ac yn digon hapus, nhw'n dod. A falle dod nôl y Sul arall. Ond yna, falle ar ôl blynyddoedd, mae yna rhyw geiniog yn syrthio i'w le.
Ac i rai mae'n digwydd yn syth, chi'n gweld nhw'n ffyrnigon syth, ond yn aml, a dyma lle mae e fwy a trist. Dros gyfnod hir, ac yna yn dod i'r ymwybyddiaeth, dwi ddim yn hoffi'r neges yma. Dwi ddim yn licio'r pwysles yna. A falle bod nhw wedi dechrau dod i ddeall rhywbeth am y gwirionedd. I rai falle doedden nhw ddim wir yn gwrando dros y blynyddoedd. Na, mae hwnna'n sicr yn reality. Ac i rai sy'n athrawon, dwi wedi dweud nhw'n sawl gwaith, i chi'n gallu dirnod, chi'n gallu gweld, fel i chi'n mynd dosbarth, chi'n gallu gweld y plant sy'n gwrando. Chi'n gwybod os maen nhw wedi deall, a felly pan i chi'n galw ar rywun sydd ddim, chi'n gwybod os ddim syniad ganddyn nhw. Pe tawn ni'n neud ar pwlpit, fyddwn ni byth yn neud ei gael bwysleisio, ond pe tawn ni'n neud o'r pwlpit, mi fydde chi'n gallu profi'r peth. A byddwch chi'n gwybod, dyn nhw ddim wedi gwrando. Ond yna rai, mae yna wrandawiad, mae yna elfen o ymdrechu i wrando, ond mae'n arwynebol. Ond pan maen nhw o'r diwedd yn dod i ystyried yr hyn sy'n cael ei ddweud, mae yna bwynt yn dod lle mae yna wrthodiad casineb hyd yn oed o'r neges. Pam? Achos maen nhw dod i weld mae rhywbeth ysbrydol yw nid rhywbeth allanol. Mae mwyafrif o bobl yn ein gwlad ni a gwledydd y byd yn hoffi crefydd gweledol. Os alla i'r cael rhestr a ticio pob peth dwi'n credu sy'n bwysig, fyddai'n gyffyrddus maen nhw'n dweud. Ond pan mae'n dod i'r ysbrydol, dyn nhw ddim yn ei ddeall e, dyn nhw ddim yn ei weld e, dyn nhw ddim yn hoffi fe. Felly yn gyntaf, hoffen ni edrych ar yr hanes yma'n fer iawn a gweld yn gyntaf anfoesgarwch anghrediniaeth. Anfoesgarwch anghrediniaeth. Yn ail, cywiriad Crist ac yn drydydd addewid ei air. Wel, edrychwch ar yr anfoesgarwch yma. Am gyfleoedd cafodd yr Iddewon i glywed yr arglwydd Iesu Grist. Mae hwn yn dychryn chi hefyd, dyw e? Pan i chi meddwl, dwi'n meddwl i'r rhai gafodd y fraint o fod yn Llundain pan o Dr Martin Lloyd-Jones na. Neu, dwi'n meddwl ges i'r fraint o glywed Dr Martin Lloyd-Jones yn Gaerdydd ac yn dod i'n tŷ ni pan o'n i'n fach. Ond mae rai fi ddweud, does gen i ddim cof. O'n i'r ifanc. Dwi'n mynd cofio yn y capel oedd ni, mi'n cofio eistedd ar y grisiau ar yr ochr yma i'r pwlpit achos o dim set ar ôl. Ac am fraint oedd cael bod yn yr adeilad bod fi ddim yn cofio achos o'n i'r ifach. Ond am fraint bydde wedi bod i cael siwr o fod gwrando un o'r pregethwyr gorau sydd wedi bod. Ond pa chi'n meddwl am yr Iddewon, bod nhw yno pan oedd Iesu Grist yn eu plith nhw. Ac fe gafon nhw weld yr arglwydd Iesu Grist wrthi yn ei weinidogaeth yn ei wirthiau fe, a'i ddylanwad ei bresenoldeb roedd yna. Oedd yn gwneud rhyfeddodau, wedi gwneud sawl rhyfeddod yn barod o'i blaenau nhw, a dim ond diwrnodau ynghynt bu'r Iesu fwydo 5,000. Dim ond chydig bach o oriau, allech chi ddweud. A sut maen nhw'n ymateb nawr? Dychmygwch chi beth oedd y fel i weld Iesu, yr arglwydd Iesu Grist, yn gweld y pysgod a'r bara, ac yn gallu cynhyrchu digon i fwydo 5,000 o bobl. A gweddillion. A mae'n ffres yn y meddwl. Ac i weld sut maen nhw'n siarad nawr, mor fian, chydig oriau ar ôl. Am anfoesgarwch. Dyna mae anghrediniaeth yn ei wneud bob tro. Dyna a welwyd erioed, a hyd heddi dyna be ni'n gweld. Pobl yn gwrthod gwrando, yn gwrthod credu, yn gwrthod ystyried. Enghraifft wych o anghrediniaeth sydd yn y benod hon. Os chi am weld diffiniad o anghrediniaeth a pa mor warthus yw e, darllenwch y benod yma. Yr anallu i ddirnad yn ysbrydol a meddwl yn gnawdol. Adnod 27, gwrandewch ar hyn. Llafuriwch nid am y bwyd a dderfydd, eithyr am y bwyd a beri fywyd trygwyddol. Yr hwn a ddyru mab y dyn i chwi, canis hwn a selio Duw dad. Na mae'r Iesu yn dweud yn eglur wrthynt. Yr hyn dylsyn nhw fod yn ymdrechu tuag ato. Mae Iesu Grist yn dweud yn glir
Bod y bwyd yma, bod y bara yma, fydd yn fodloni hyd tragwyddoldeb. Dyma beth i ni am Dewi amdano. Ond ych chi'n gweld I diffyg dealltwriaeth, maen nhw'n ddall, adnod 28, yna dywedasad wrtho, pa beth a wnawn ni fel y weithredoedd Duw. Mae hwnna, mae'r geiriau mae pobl yn dweud yn aml yn dangos I chi beth sydd yn eu cylonau nhw. Mae gweithredoedd pobl ambell waith yn rhoi cliw I chi o be maen nhw'n meddwl. Mae geiriau nhw'n sicr yn dweud wrthych chi beth sydd yn eu cylonau nhw. A mae hwn yn datgelu'n glir ble mae'r rhain yn ysbrydol. Yr union yr un ymateb a heddi. Hynny yw, be fedra I wneud? Pa waith fedra I wneud? So mae geiriau eraill, un o'r llyfrau o'n i'n darllen am yr adnodau mewn wrth baratoi yn Saesneg, ond yn dweud, ond yn Gymraeg dwi'n cyfeirio fe, gwneud. Dwi eisiau bod yn weithgar. Dwi eisiau gallu wneud lot o bethau yn y capel. Dwi eisiau bod yn rhan o waith Duw fel betai. Dyna be mae pobl eisiau wneud. Dyna be mae pobl crefyddol eisiau wneud. Be fedra I wneud I blesio Duw? Achos falle bydd y pobl yn dweud, dwi'n credu bod na rhyw Dduw, ond dwi eisiau gwybod sut fedra I blesio Duw, felly beth dwi'n gallu wneud, achos os fyddai'n gwneud lot o bethau, fedra I blesio Duw. Ac wrth gwrs, dros y blynyddoedd, ni wedi clywed, am lawer yn dod. Lawer sydd heb yr efengil, ond yn grefyddol, sydd wedi mynd I wledydd pell y byd, I amgylchiadau ofnadw o anodd, I goedwigo trofannol, i'r jungle a pob math o bethau, I lefydd oer, I lefydd twym, a maen nhw wedi aberthu bywyd cyffyrddus fan hyn, ac maen nhw'n teimlo rhaid bod Duw yn mynd I fod yn fodlon gyda hwnna. Dwi wedi aberthu, dwi wedi gwneud. Mae yna sicr peryg fan hyn o fewn eglwysi efengyledd. Be fedra I wneud I fod yn weithgar? Fedra I ddod yn gyntaf, fe ddo fi, wrth gwrs, fe ddyle hwn fod, heb unrhyw gwestiwn, fe ddyle ni fod yn mhob oedfa. Ond bydde Cristion ddim yn dod I bob oedfa mwyn plesio Duw, mwyn iachawdwriaeth. Bydde fe'n dod i'r oedfa I blesio Duw achos mae eisiau dweud diolch I ti, yr holl alluog Duw, am yr efengil sanctaidd. Dyna pam yn dod. Ac felly, mi fyddech chi am ddod, ond mae rhai yn dod mwyn plesio Duw, mwyn profi bod nhw'n Gristnogion. Dim gwell na'r Iddewon. Ac ar ôl dod, mi fydden nhw'n dweud, be fedra I wneud? Allai helpu llnau, allai helpu coginio, allai wneud hyn a llall, allai roi lift I rywun, allai helpu yn yr ysgol Sul, allai helpu yn hwn a llall, pobl ifanc, allai helpu dar henoed. A mae yna restr hir faith, fydd yna rai yn teimlo, dwi eisiau bod yn weithgar. Dwi'n cofio wrth fi cael fy magu, blynyddoedd yn ôl, meddwl am ambell un, yr oedden nhw'r pobl fwyaf gweithgar erioed. Os o'ch chi'n gwybod, bydda chi eisiau unrhyw swydd cael ei wneud, byddwch chi'n gwybod gofynnau iddyn nhw. Ond dwi'n gwybod wrth I fi dyfu lan yn hun, meddyliais I, allai ddim fod yn sicr, ond fi'n cofio meddwl ar ôl dod I gredu, dwi ddim yn siŵr os yw'r person yn Gristion o gwbl. Mawr I barch yn y capel. Y person yna oedd yn neud popeth. Ers degawdau. Ond mae rhai fi ddweud hyn, fe nath y ddechrau fi, meddyliais I hyn, ar ôl ambell I sgwrs gyda'r person yma, yn meddwl, dwi ddim wir yn siŵr, allan ni ddim fod yn sicr tan bod ni yn y nefoedd, ond dwi ddim wir yn siŵr os yw'r person wedi deall yr efengil ei ffeidio. Ond maen nhw mor weithgar, maen nhw'n dod I bob cwrdd, maen nhw'n neud popeth, maen nhw mor neis, maen nhw mor hyfryd, maen nhw'n neud popeth. Ac mae yna beryg ond oes na bod ni'n gallu neud fel yr Iddewon, bod ni'n grefyddol, bod ni'n dda, bod ni'n neis, bod ni'n foesol yn ein barnu, a bod ni'n ffyddlon, a bod ni'n weithgar, bod ni'n yr holl bethau yna, ond heb ddeall natur yr efengil. Achos chi'n gweld ateb yr Iesu adnod 29, yr Iesu atebodd a gydawedodd wrthynt, hyn yw gwaith Duw, credu ohonoch yn yr hwn anfonodd fe. Dyna yw'r gwaith, ffydd. Credu yn Iesu Grist. Peidiwch pwyso ar eich crefydd. Peidiwch pwyso ar eich gweithredoedd oedd yn dweud. Nawr oedd hwn yn sioc i'r Iddewon, oedd y mor wahanol I beth o'n nhw'n disgwyl. Ond I chi'n gweld mae'r anfoesgarwch yn cario ymlaen. Adnod 30. Dywedasan gan hynny wrtho ef, pa arwydd yr wyt ti yn ei wneithir fel y gwelom ac y credom I ti, pa beth yr wyt ti yn ei weithredu. Amgelwydd. Amgelwydd.
am anfoesgar. Gofyn am arwydd ar ôl yr holl arwyddion a roddodd yr Iesu, ac oedd y newydd fwydo'r 5,000. A maen nhw'n gofyn am arwydd ac maen nhw'n dweud, wedyn fe gredwn ni. Na, newch chi ddim credu. Fe fyddwch chi'n grefyddol i'r bedd, ond colledig fyddwch chi. Adnod 31. Ein tadau ni, grandewch ar hwn, mae'n mynd yn waith. Ac mae anfoesgarwch, mae anghrediniaeth, mae'r casineb tuag at y gwirionedd yn aml yn mynd trwy gamau ac yn gweithygu, mae'n mynd yn waith. Adnod 31, ein tadau ni a fwytasant y mana yn yr anialwch, fel y mae'n ysgrifenedig, efe a roddodd iddynt fara o'r nef i'w fwyta. A dyma beth sy'n dychryn chi. Mae defnyddio dadleuon crefyddol yn aml yn neud i'r person deimlo, wel, sneb yn mynd i gwestiynu fi nawr. Dwi wedi ddweud e nawr. Dwi wedi dyfynnu'r Beibl. Maen nhw'n cyfeirio yn ôl at Moses ac at y mana o'r nef. Mae J.C. Ryle yn dweud, does dim terfyn ar dwptra a'r rhagfarn dyn. Does dim terfyn. Mae e'n eich llethu chi, mae'n llorio chi. Mae'n dod drosto chi fel ton pan ych chi'n gweld twptra a rhagfarn. Mae'r fath eiriau erchill yn dweud wrth yr Iesu, yr geiriau yma, syth ar ôl iddo fwyd o'r 5,000. Ac i ddweud y gwir, mae Marc yn dweud ym mhenod 6 adnod 6, mae'n pwysleisio, mae anghrediniaeth yw'r un o'r pethau sydd yn rhyfeddu'r Iesu fwyaf. Ac efe a ryfeddodd oherwydd ei anghrediniaeth ac a aeth i'r pentrefiodd i amgylch gan athrawethu. Dyna beth oedd yn achosi'r Iesu ryfeddu oedd anghrediniaeth y bobl. A merchill, i'r Iddewon fyny fod Moses wedi gwneud tasg mwy rhyfeddol na'r Iesu. Roedden nhw yn edrych ar Iesu Grist ac yn dweud mae Moses wedi gwneud rhywbeth fwy special na ti. Mae werth yn yr anialwch lot well na bwydo'r 5,000. Doedden nhw ddim yn fodlon ar hyn am nath yr Iesu hyd yma. Honant hwy, mae bara o'r ddeiar oedd yr hyn a ddarparodd yr Iesu, achos bwydo'r 5,000, fe ddath y bachgen bach, fe ddath ar basged o bysgod a bara, ac roedd y bara yna'n barod, ac roedd y pysgod yna'n barod, ac felly, yr unig beth nath yr Iesu oedd lluosogi, wneud yn fwy. Wel, oedd yn dweud, hwnna'n ddigon clyfar, ond ddim mor clyfar, a Moses yn dod â mana o'r nef, ac felly, beth oedd yr Iddewon yn dweud yw, mae rhaid i ti wneud yn well na na. Mae rhaid i dy wirthiau di fod o'r well safon, achos mae'n tad ni, Moses, wedi dod â mana lawr o'r nef. Am ryfig. A fe fydd effern tragwyddol i'r rhain oedd yn mynnu herio Iesu Grist yn ei wynebau. Ac i ddweud wrtho fe bod yn llai na Moses. Ac i ddefnyddio gair Duw ei ddadlau yn erbyn Iesu Grist ei hun, mae'r peth mor anfoesgar. Am lygru, am wyr droi hanes hyfryd. Mae hanes Moses yn yr anialwch yn hanes hyfryd, beiblaidd, gwirthio. Mae e'n wirth bod Duw wedi anfon y mana o'r nef. Ond hefyd mae'r holl wirth yn pwyntio at Iesu Grist oedd o'i blaenau nhw. Dyna oedd holl bwrpas hanes yr anialwch. Dyna holl bwrpas yr Hen Testament. O'r dechrau diwedd, holl bwrpas yr Hen Testament yw pwyntio at mab y dyn, y Meseia, yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae nhw fyna'n trio dweud bod Moses yn well na fe. Mae'n ofnadw. Maen nhw'n tanseilio Crist wrth geisio dyrchafu Moses. Ond dyna awna llawer heddi. Dyna be mae crefyddwyr yn neud heddi. Maen nhw'n dyrchafu'r gweledol allanol. Maen nhw'n gorbwysleisio agweddau allanol. Mae'r eglwys efo ngyledd yn rhemp yn i'w wneud e. Cyn bellai bod ni'n neud hyn, os dwi'n neud y ffordd yma, os dwi'n neud hyn, os ydw i'n gallu dangos i bobl pethau ni'n neud.
Hyd yn oed bedydd plant neu bedydd oedolion, does dim gwahaniaeth nag oes. Yr un yw'r nam. Os dwi wedi bedyddio fy mhlentyn, mae yn weledol. Mae popeth yr rhai yn credu bod hwnna'n achub nhw, dwi ddim yn achub nhw. Mae rhai yn credu, os gai fy medyddio yn y dŵr, mae'n rhywbeth gweledol yn dwi. Ac felly maen nhw'n dibynnu ar hynny, ond dyw hwnna ddim yn achub nhw chwaith. Yr un yw'r gwall, yr un yw'r pechod, meddwl bod yr allanol yn achub. Wrth gwrs, mae'r Beibl yn sôn bod rhaid bedyddio, ond dydyn ni ddim yn pwysleisio, mae dyna yw ffordd i'r achubiaeth. Ond mae rhai pobl yn pwyso ar yr allanol. Dwi'n cymryd cymyn, os gymerau cymyn, mae rhaid bod fi'n iawn, achos mae ffaith fy mod i wedi gymryd e. Os fe ddoi yn aelod, os ddoi rawr i'r blaen, ac fe fyddai'n cael fy nerbyn yn aelod, mae hwnna'n weledol, mae pobl yn gweld, dwi'n iawn, dwi'n saff i tragwyddoldeb. Na, dyw'r ffaith bod chi'n aelod ddim yn achub chi, dyw'r ffaith bod chi'n cael eich bedyddio ddim yn achub chi, na cymryd cymyn, na helpu'r tlawd, na rhoed i'r rhai sydd, i'r ddigatau, neu beth bynnag yw e, helpu'r trydydd byd, does dim o hynny'n achub. Crist yn unig sy'n achub, ond dyma'r peryg, dyma oedd y broblem gyda'r Iddewon. Roedden nhw methu deall yr ysbrydol, ac oedd yr Iesu'n gweld nhw. Nawr symud yn ymlaen, yn ail cywiriad Crist. Nawr dwi'n gwybod, mi fyddai'r rhai heddi, byddai mwyafrif heddi'n dweud, mae'r rhai ni fod yn ofalus, i ni ddim eisiau upsetio yr Iddewon. Ni ddim eisiau dychryn nhw, ni ddim eisiau nhw wneud nhw deimlo fel bod nhw'n anghywir. Ac felly mae rhaid ni droedio yn ofalus, yn ysgafn droed. Wrth gwrs, mae yna adeg i fod yn ysgafn droed. Llai sicrhau hefyd, mae yna adeg i beidio bod yn ysgafn droed. Ond os i ni mentro dweud bod rhaid i ni droedio yn ofalus, byddwch yn ofalus, achos mae Iesu Grist ei hun yn cywiro'r anghredinwyr anfoesgar yma. Dywed Hendrickson, sut y mae'r arglwydd Iesu Grist yn chwalu. Gai ddefnyddio'r gair Saesneg. Dwi'n yn licio defnyddio geiriau Saesneg yn aml, ond fe ddefnyddio fe, mi ddyn siŵr o dod ar y sgrin, ond mae yn fwy pwerus yn y Saesneg. Annihilate. Pan weles i'r gair yna, Hendrickson ond dweud yn fi, gai bwysleisio. Dwedodd Hendrickson, sut y mae'r Iesu yn chwalu yn llwyr y cyferbyniad a wna'r Iddewon. Mae e'n ei tynnu nhw lawr yn llwyr. Does dim cwestiwn i'r hyn yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn ei ddweud, mae e yn cyrryddu yn amlwg adnod 32 ac yn ei cywiro nhw, achos mae angen yn does. Gwrandewch ar hwn, yna yr Iesu a ddywedodd wrthynt, yn wir, medda fi chwi. Nid Moses a roddodd i chwi'r Bara'r Nef, eithyr fy nhad sydd yn rhoddi chwi'r gwir Bara'r Nef. Canis bara Duw ydy'r hwn sydd yn dyfod i weired o'r nef ac yn rhoddi bywyd i'r byd. Nawr, does dim cwestiwn ni. Mae Iesu Grist yn ateb nhw, yn eu cywiro nhw ac yn eu cyrryddu nhw. Ac fel dwedodd Hendrickson, yn chwalu i damcaniaethau nhw. Mae'n dweud wrthynt, mae hyn a wnaeth Moses, oedd rhoed y cyfarwyddiadau i'r bobl am y mana. Dyna be nath Moses. Dyna gyd nath Moses. Mi roedd Moses yn broffwyd. Mi roedd Moses yn ŵr da, diwiol. Ond yr unig beth nath Moses oedd rhoi y cyfarwyddiadau am y mana. Ac mae Duw y tad yn y nefoedd yw y gwir hoddwr o'r mana. Nid Moses darparodd y mana, ond Duw oedd wedi anfon y mana lawr o'r nef. Nid oeddent wedi deall yr hanes am Moses yn yr anialwch, doedden nhw ddim yn ei weld e. Roedden nhw'n ddall. Nid oeddent wedi deall mae darlun neu cysgod ydoedd o'r hyn a rodda y tad. Doedden nhw ddim wedi deall mae'r holl darlun. Pan ydych chi'n meddwl am yr hanes a'r sarf o bres yn codi, mae fel dyrchafu Crist ar bryn Calfaria. Doedden nhw ddim yn deall, doedden nhw ddim yn gallu gweld unrhyw arwyddocad ysbrydol. Doedden nhw ddim yn deall mae cysgod ydoedd o'r hyn o'r oedd Duw y tad yn ei roed y gwir Bara'r Nef, sef yr arglwydd Iesu Grist. Mae ef oedd wedi dod lawr o'r nef fel mana o'r nef. Roedd y mana adeg Moses yn ddarpariaeth i'r corff. Dyna beth oedd y mana. Oedd y mana yn peri fod yr Iddewon yn cael byw. Peter dim mana, bydden nhw marw o newyn.
Felly nath Duw yn ei ras a'i drigaredd darparu mana'n wirthiol iddyn nhw, mwyn iddyn nhw fyw, cael meithder i'r corff. Dyna gyd. Wrth gwrs, ni'n gwybod hefyd mae'n pwyntio yn ysbrydol, ond o ran y mana, mi roedd y mana yma yn bwydo'r corff. Ond darlun oedd o'r Iesu y gwir fara, bara'r bywyd, ac am dragedi, ond eto dyma a welwn heddi, y diffyg deall yr ysbrydol yma. Crefydd heddi yn rhywbeth allanol, corfforol, gweledol yn unig, mewn gymaint o amgylchiadau. Adnod 34, yna hwy a ddywedasant wrtho arglwydd. Mae'r peth yn anhygoel, dwi. Arglwydd, dyro un i'r bara hwn yn wastadol. I ni eisiau'r bara. Yn dal heb ddeall. Gael bwysleisio hyn, dyn nhw ddim eisiau deall chwaith. Felly nhw'n cael clustiau. O'n nhw mor galed. O'n nhw ddim eisiau dim o'r gwirionedd. O'n nhw mor ddall. O'n nhw dal i feddwl yn gorfforol, gewn ni'r bara yma. Byddwn ni'n gallu bita fe, byddai'n iawn i ni. Adnod 35. Yr Iesu a ddywedodd wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Yr hwn sydd yn dyfod ata fi ni'n awyna, a'r hwn sydd yn credu yno fi ni sycheda un amser. Felly mae'r Iesu yn egluro eto. Mae e'n dweud wrthyn nhw, ac mae e'n sillafu fe mas. Mae fe oedd bara'r bywyd. Ef sydd yn rhoi ac yn cynnal bywyd ysbrydol a thragwyddol. Gai ofyn, oes unrhyw un sydd yn gwrando yn teimlo gwacder yn ei bywyd? Efallai bod yna rhywun sy'n gwrando yn teimlo gwacder ei crefydd. Dyna'n dymuniad ni. Mae e'n llenwi ni gyda rhyw gyffron diwe. I ni'n ddiolchgar am y rhai sydd yn dod, sydd yn helpu cynnal oedfa corfforol, ond i ni'n gwybod falle bod yna fwy yn gwrando ar y we. Ac ar y we fe all rhywun falle sydd ddim eisiau neb arall i wybod bod nhw'n gwrando. Falle o'r diwedd maen nhw wedi dechrau teimlo gwacder. A bod yna rhyw newynu, eisiau bwyd, ond nid bwyd corfforol, bwyd ysbrydol. Mae yna rhyw ymwybyddiaeth, dwi eisiau rhywbeth. Mae yna syched yna, syched ysbrydol, dwi eisiau rhywbeth, ond dwi ddim yn gwybod beth yw e falle. A falle bod nhw'n eistedd ôl, dwi'n grefyddol, dwi wedi bod yn dda trwy mywyd, dwi wedi canu'r emynau, dwi'n gwybod y cyrolau, dwi wedi darllen y Beibl, dwi'n gwybod y straeon i gyd, a dwi wedi trial fy ngorau, dwi'n rhoi'r tlawd, a mae'r rhestr hir faith o'r holl bethau da maen nhw'n i'w wneud, ond mae dal gwacder yna, dwi ddim yn bodloni, achos dyw crefydd ddim fel bara'r bywyd, yr arglwydd Iesu Grist, dyw crefydd ddim yn bodloni. Mae'n gadael chi yn ofnus, mae'n gadael chi yn dyheu am rhywbeth, ond chi ddim yn siŵr beth yw e. Mae'n eich chi weithio'n galetach efallai, ond chi byth yn derbyn heddwch, cydwybod. Ac chi'n gwybod efallai, os daw yr eiliad hynny fyddai ar wely hangau, fi dim sicrwydd gen i o gofywyd tragwyddol, ac chi'n meddwl, mae rhyw syched yn newyn arnau. A falle bod chi'n gwybod bod yna fwy fywyd, ac mae bodoli chi ar y foment. A fod yna fath angen ar eich enaid. Yna, os ych chi'n teimlo felly, dyma beth fydd yn hyfryd, beth rhywun felly'n gwrando, yna gwrandewch mwy ac eto, dywed yr arglwydd Iesu Grist. Dyma beth mae Iesu Grist yn dweud. Fe ddes i Iesu Grist, dyna beth mae'n dweud, fe ddes i lawr o'r nef, gafodd ei enni'n fabam, ac fe ddath i bwrpas. Ac pwrpas oedd dod i achub dyn, i fywhau dyn, i roi bywyd ysbrydol i ddyn, ac i roi bywyd tragwyddol i ddyn. Dyna pam daeth Iesu Grist. Ni ddaeth Iesu Grist i ddweud wrthoch chi sut i fod yn grefyddol. Fe ddaeth Iesu Grist i roi bywyd ysbrydol i chi, a thragwyddol. Wrth gwrs, mae'n dangos i ni sut i ni fod i fyw trwy'r nerth sydd yn dod ohono fe ynom ni. Ie, mae hwnna'n wir, ond yr holl bwrpas yr efengil yw hyn. Fe yw'r rhoddwr y bywyd ysbrydol i ni. Ac i gael achubiaeth i ddod yn Gristion, rhaid dod at Grist. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu darparu'r fath fendithion. Rhaid oedd y fe ddod a bodloni'r holl ofynion y tad. Dim ond Iesu Grist oedd yn abal i ddod lawr o'r nef. Doedd neb ar y ddaear yn gallu neud. Doedd neb fel chi a fi, trwy hanes y byd, bydda'n amhosib i ni fodloni gofynion Duw y Tad.
byddwn ni methu'n sydd. Fyddwn ni methu talu'r pris am ein pechod ni. Am ein pechod ein hunan, neb sôn am bechod yr holl bobl. Ond dyna beth oedd rhaid i Iesu Grist wneud. Ac fe ddath fe fuodd fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. Fe gymerodd gosb amdano ni'n unigol ac i holl bobl yn ein lle. Dyna beth ddath e. Ac felly, beth allech chi ddweud yw am fara llawn meithder ysbrydol yw'r Iesu. Y mae bara'r bywyd yn gywir am derm. Y mae'r Iesu yn llawn bywyd ysbrydol a thragwyddol. I ddweud y gwir, does dim bywyd tu hwnt, tu allan iddo fe. Does dim modd gael e. Roedd mana adeg Moses yn dod mor fyr o'r bara'r bywyd yma, doedd e? Roedd yn dod yn fyr, doedd e ddim yn arbennig, mi roedd yn arbennig, mi roedd yn flasus siwr o fod hefyd yn llawn meithder, ac roedd yn wirthiol yn dod o Dduw. Ond beth yn arbennig amdano'n fwy na dim, roedd yn pwyntio at y bara'r bywyd sef Crist. Dyna beth oedd yn neud y mana hyd yn oed yn fwy blasus. Petai'r rhai ysbrydol yna wedi gweld mae hwn yn pwyntio at rhywbeth mwy. A pan ddath Iesu Grist, oedd e'n gallu dweud, fi yw'r bana a ddath lawr o'r nef, fi yw'r bara'r bywyd, fi sydd yn rhoi bywyd, fi sy'n rhoi meithder i'r enaid. Ac mae e'n para hi tragwyddoldeb, dyma beth sy'n bwysig, ac felly'n olaf yn drydydd, a ddewid ei air. Grandewch ar a ddewid ei air. Mae e'n mor gyffroes, adnod 33, canis bara Duw ydyw'r hwn sydd yn dyfod i weired o'r nef, ac yn rhoddi'r bywyd i'r byd. A'r Iesu a ddywedodd wrthyn, mae fi yw bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni'n ewyna, a'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sychedau un amser. Am addewidion. Addewidion o roi bywyd i'r byd, i'r meirw yn ei pechod. Addewidion i'r sawl sydd yn ewynu a sychedu. Dwi ddim yn dweud fe gewch chi dderbyn o fendithion y bara yma, os newch chi dalu amdano, trwy fod yn grefyddol. Dyna be mae crefydd yn dweud. Dyna be mae crefydd yn dweud, os ewch chi ar ber yr undod, os newch chi chwipio'r corff, os newch chi amddifadu chi'n o lot o bethau, os newch chi bod yn ffyddlon i hyn a'r llall, os rowch chi lot o arian i hyn a'r llall, os newch chi hwnna i gyd, yna fe gewch chi deimlo bod chi'n rhan o'r gymuned grefyddol a cael rhai o'r bendithion. Dim byd o'r fath. Be mae Iesu Grist yn dweud yw, i chi eisiau'r bwyd yma. Ydych chi'n newynu am Grist? Ydych chi'n sychedu am iachawdwriaeth? Yna gyd. Dyna gyd sydd angen. Sdim angen i chi fod i darllen y Beibl 5 gwaith cyn i chi ddod ato. Sdim angen i chi fod wedi newid pethau. Sdim angen i chi wneud dim i o'r fath. Yr unig beth chi'n goffa dweud yw hyn. Dwi'n cyfadde, dwi'n newynu, mae angen arna a dwi'n troi. A mae hwnna'n cael ei rhoi i chi. Mae hwnna'n yn rodd gan Dduw ar gallu i farhau. A chi'n dod ato ac yn sychedu ac yn newynu ac yn dod at droed y groes. Dyna beth yw e, mewn geiriau eraill. Ffordd arall, darlun arall yw e, o ddod at droed y groes. A chi'n dod yn sychedu. Gymaint yw eich newyn a'ch syched, pryn i chi'n gallu llusgo chi'na'n at waelod y groes. Ond dyna'r safle gorau oll. Os oes unrhyw un felly i chi yn y fan ar lle cywir, dyna'r unig obaith rhaid i bawb ddod fyna. Bod nhw'n wan wedi newynu a sychedu. Ond chi bod ar y ddewyd yw hyn, os ydych chi felly yn dod at Grist, yn eich gwendid, yn eich angen, yn eich syched, yna yr addewid yw ni fyddwch yn newynu byth eto. Am addewid. Mae'n addo, ni fyddwch chi yn sychedu byth eto chwaith. Mae wedi addo. Mae gair Duw wedi addo, os dewch chi ato, mae fi yw'r bara'r bywyd, yr hwn sydd yn dyfod ata fi, dod ato, ni newyna, a mae'n dweud hyn, a'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda. Un amser. Byth eto. Hyd tragwyddoldeb. Ffordd arall yw hyn o ddweud, dod ato, credu ynddo, yw pwyso arno. Yr un yw'r geiriau, pwyso ar Grist, dod at Grist. Ac wrth ddod i weld yr arglwydd Iesu Grist yn ei berffeithrwydd, i weld ei ddwylo pur ar led ac yn gwisgo'r goron o ddraen,
mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn, yn lan, yn bir, a thrwy ei waed yn cael ei glanhau yn llwyr. Mae'r wyrth a ddisgrifir yma. Mae fel, mae'r profiad ysbrydol yma o ddod at Grist. Dyma beth ni'n sôn amdano, yw dod at Grist. Ond beth sy'n digwydd, mae fel bara daearol yn cael ei amsugno neu cymathu i'r corff ein lles. Pan ni'n bita bara, mae'n mynd i'r geg a mae'n mynd i'r stumog, yn diwe? Ac yna mae'n cael ei amsugno neu gymathu. Ac mae'r daioni yn mynd i'r corff, yn mynd i'r cyhyrau, yn mynd i'r cnaw popeth. Mae'n peri bod ni'n gallu byw. Sut mae hwnna'n gweithio? Dwi ddim yn siŵr, dwi ddim yn wyddonydd. Ond rhywsut, mae'r bara yna ni'n gweld ar y plat yn mynd i'n cegau ni, ac rhywsut, trwy rhyw broses gwyddonol, mae yn rhoi lles i'r corff. Felly trwy ffydd, ceir undeb ar arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod ato, wrth i ni bwyso arno, wrth i ni gredu ynddo, wrth i ni ymgymeryd, wrth i ni fwyta o'r bara'r bywyd. Be bynnag yw'r termau ni eisiau defnyddio. Mae'n dod yn rhan ohono ni yn yr enaid. Nawr wrth gwrs, ni'n gwybod darlun arall yw yr ysbryd glân sy'n plannu'r enaid, yr hedyn o fywyd yn ein heneidiau ni. Ac yna ni'n dod i'r profiad yna o bwyso a chredu. Mae gyd yn rhan o'r un peth, ond diwe? A mae'n broses ysbrydol, ni'n methu rhoi ddim yn eiriau. Ond mae'n wyrth. Ac mae ffydd yn cael ei roed i ni, i ddod a chredu. Ac i ni'n pwyso'r enaid. Ac rhywsyd o'n i'n trio credu o'r blaen, ond o'r diwedd mae'r enaid yn dweud, dwi'n gallu ymddiried fedra fi ni gysgu yn y nos pam. Nawr dwi wedi derbyn ffydd, fod Iesu Grist wedi maddau i mi fy holl bechodau, fod wedi golchi pob sain i ffwrdd, bod wedi rhoi bywyd ysbrydol a thragwyddol i mi. Sut digwyddodd e? Wel fedra i ddim dweud, ond fe roddodd e'r gallu mi bwyso arno. Ac fe ddesi ato, a fe gymerodd e'r baich. Mae wedi hoelio'r pechod yw groes. Sawl darlun yn does. Trwy ffydd. Dyma'r ffordd i fywyd trygwyddol. Gai ofyn, ydych chi fel yr Iddewon dal i feddwl am grefydd fel hyn y gallwch chi ei wneud? Dyma'r tragedy. Ar ôl hyd yn oed esbonio fel hyn, gallech chi cael rhywun ar ddiwedd oed fan dod, roedd hwnna'n hyfryd, diolch yn fawr, i ni'n trial ein gorau i wneud yn un yn well. Yr union rhywun peth ar Iddewon. Ddim wedi deall. Neu, chi'n siarad ar rhywun ar y diwedd a nhw'n dweud, chi ymddiried yno fi, fyddai na. Fyddai wneud ei gyd i chi. Achos dwi'n Gristion, trwy ddi draw. A maen nhw eisiau chi wybod yr holl bethau chi wedi wneud. Rhestr hir o'r holl bethau. Gech chi'n meddwl, ydych chi'n pwyso ar eich gweithredoedd. Neu ydych chi wedi dod i weld na allwch wneud dim i ennill eich awdoriaeth, eich bod chi'n farw yn ysbrydol, a bod rhaid i chi cael meithder ysbrydol bara'r bywyd sef Crist. Ac os felly, dewch ato, dyna beth mae'n dweud. Dyna beth mae'n 35 yn dweud, dewch ato. Credwch yno. Dyma beth sy'n digwydd, wrth ddod ato. Dyna pryd mae'n rhoi y rhodd o ffydd. Mae'n rhoi eich chi wrth i chi ddod. Felly dewch ato. Ac yna fyddwch chi'n cael y gallu i gredu yno a phwys arno. Ac i ymddiried yn ei fywyd, yn ei farwolaeth, yn ei atgyfodiad fod hyn yn ddigon a bod eich enaid yn saff. Am fara'r bywyd. Canis bara Duw ydy'r hwn sydd yn dyfod i weired o'r nef ac yn rhoddi bywyd i'r byd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac yn gweddio bydde di trwy dy ras, trwy dy ner, trwy waith yr ysbryd glân, yn arwain y neidiau at droed y groes ac y byddant yn derbyn o'r bara yma, o'r arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn yn ôl trwy enw ac eiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu Carol rhif 28, un noson braf serenog bu cynnwrf yn y nef, y cynllun mawr cyfoethog yn cyrraedd Bethlem dref. Ei enw oedd yr Iesu unig anedig Duw, a mae'r yn ei fynwesu yn rhodd i ddynol rhyw. 28, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.